Negosiante roupa iha merkadu Taibesi lamenta ho negosiante balun kontinua fa'an iha arredór estasionamentu. Negosiante sira iha merkadu laran hato'o lamentasaun ne'e tanba governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria durante ne'e prepara ona fatin ba negosiante roupa iha Taibesi hamutuk 400 resin. Maibé negosiante balun abandona tiha fatin ne'e hodi bá fa'an fali iha arredór estasionamentu. Negosiante sira-ne'e preokupa tanba situasaun ne'e fó impaktu ba sira atu hetan rendimentu. Sira ne'ebé kontinua fa'an iha merkadu laran la hetan rendimentu, enkuantu sira ne'ebé fa'an iha liur ka estasionamentu hetan rendimentu di'ak. Plus ne'e, governu fó ona fatin ba ami husi laran to'o iha ne'e ne'e, governu fó tiha fatin ona ba ami tuur ida-idak nia fatin. Maibé, agora ne'e ami-nia maluk sira ne'e abandona fatin ona. Ne'ebé, agora sira bá fa'an fali terminál, ami be tuur ami-nia fatin ida uluk be 2014 ami tuur ne'e, to'o agora ami sei tuur, ida be abandona fatin ne'e, ne'e bá tiha fali be, ne'e bá, agora sira-nia fatin ne'e mamuk hotu. Prezidénsia autoridade ne'e, ne'e tenke ser tau matan ba ida-ne'e. Ke sira mak haruka bá fa'an ne'ebá ka, sira-nia hakarak ka nusá. Ami iha ne'e tuur be haree tuir fali sira. Tanba be sira-nia fatin iha tiha ona, la'ós fatin la iha. Fatin iha tiha ona be ami tuur, be ami-nia fatin, la'ós be fatin la iha be sira bá tuur fali oin ne'ebá. Lokraik ema atu mai tama, sira bá tuur tiha ne'ebá ona. Sábadu, domingu ema feriadu atu fa'an sasán be mai hola ami-nia sasán, sira lalin sasán ne'ebá tiha terminál ne'ebá ona. Ami-nia, sira mós iha fatin. Nusá mak labele tuur iha fatin be sira ema mai hola sasán, sira bá tuur fali ne'ebá. Lori lalin sasán ne'ebá fali ne'ebá. Klarifika mai ami katak loos ne'e mak ida ne'ebé. Iha lei númeru hira, no artigu, no alínea hira mak ko'alia kona-ba ida-ne'e. Fatin públiku ba transporte públiku, i bele fa'an sasán seluk. Ne'e tenke klarifika mai ami, i karik la foti asaun ba ida-ne'e, ami sei organiza malu, ami sei bá to'o iha munisipál. I ami sujere liu ba PDHJ, bele haree liu ba ida-ne'e. Tanba PDHJ mós bele foti asaun ba ida-ne'e ba direitus umanus, direitu no devér, tanba iha ne'e ami haree. Realidade mak ne'e, seguransa iha, polísia iha. Maibé utiliza tiha fatin transporte públiku ne'e ba fa'an tiha sasán, i depois kareta motór mai para atu haree ami-nia sasán, hetan tilan. Loos ne'e mak ida ne'ebé. Loos ne'e mak ida hetan tilan, depois fatin ne'e parkiran, fa'an tiha sasán. Autoriza ne'e husi jestaun merkadu ka, ou mal jestaun husi merkadu nian ka, munisipál nian. Fatin ne'ebé mak governu kria ona ba vendedór sira. Maibé, to'o agora, na realidade, ami ne'ebé kontribui, ami fa'an ona fatin, hakru'uk ona ba lei ne'ebé mak Estadu fó ona, maibé, sira seluk ne'ebé mak la hatene, espasu husi seguransa sira mak sira hodi bá fa'an, la hatene, ne'e ami deskonfia katak ne'e memang seguransa sira mak fó dalan, karik seguransa sira mak pozisaun ne'ebé metin ba sira-nia devér no direitu, sira kuandu mantein nafatin, ne'e loos fatin fa'an sasán. Deskonfia tanba sira full time iha kada komesa husi segunda to'o sesta. I maibé nusá mak sira labele atua ida-ne'e. Ne'e kese tanba durante ne'e husi jestaun munisipál nian mós tun mai halo husu nafatin, ami husu perguntas, beibeik ona. Maibé dala ruma sira realiza ohin aban, maibé ohin fali mai komesa fa'an nafatin. Negosiante sira ne'ebé fa'an iha arredór estasionamentu hateten, sira deside foti risku ba fa'an iha arredór ne'e, atu bele hetan rendimentu, tanba sira konsidera durante sira fa'an de'it merkadu laran, difisil tebes ba sira atu hetan rendimentu. Moris ho bisnis ne'e mak fa'an iha laran ema ladún hola. Ne'ebé ami sai fa'an iha terminál. Ami balu hodi atu la'o. Ne'e ami bele fila fali, fali fali. Fa'an iha ami-nia fatin ne'e ke permanente. Tuir informasaun husi fonte balun ne'ebé lakohi publika nia identidade ba públiku hateten katak, negosiante ne'ebé fa'an iha estasionamentu ne'e, loron ida sira selu dolar 15 ba seguransa sira. Maibé nia la hatene osan ne'ebé sira selu ne'e tama iha konta Estadu ka lae. Observasaun jornalista GMN nota katak, daudaun ne'e transporte públiku no privadu sira ne'ebé durante ne'e volta iha estasionamentu agora tenke para de'it iha liur ka estrada públiku, tanba estasionamentu negosiante sira mak okupa hotu. Aleinde ne'e, lixu iha estasionamentu ne'e mós kontinua butuk hamutuk, hanesan foho ki'ik sira ne'ebé forma tuir malu, maibé servisu saneamentu munisípiu Dili seidauk bá hamoos. Abraão Amaral, GMN.